Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kali ini kita berada di lapangan Rejosari, Bantul ya. Ini ada parade sound system. Ini semua sound yang ada di Kecamatan Bantul berkumpul. Ini banyak sekali ya soundnya dari berbagai macam box. Ini ada box planar. Ini boxnya modelnya Mas Bre, beton ya, CLA. Terus banyak sekali kok lur. Ini mending-mending dari yang ombro sampai yang wheel up berkumpul. Ini pakai paslap dan RDW lor. Yang ini lor. Banyak sekali sound systemnya lor ya. Parade sound system hari ini. Jadi acaranya hari ini aja. Terus yang di sana, nah ini bintang tamunya ya, yaitu Brewok dan juga Blizzard Audio. Jadi ini sudah dimulai ya untuk acaranya pagi hari ini. Ini sekitar jam 7 sekian lor. Nah ini untuk sound systemnya. Terus yang di sana itu adalah sound yang lain lor. Nah ini ya sound system yang lain lor, banyak sekali ini. Ini mulai BK Audio, banyak pokoknya sound system begini. Oke, ini sudah mulai cek sound. Audio kami persilakan. Dan kita kesini dulu ya. Jadi ini untuk Blizzard pasang Jirolu Patmo 6 tu 8 songo 10 11 14 15 16. Untuk Brewok sendiri Jirolu Patmo 6 tu 8 songo 10 11 14 15 16 sama lor ya. Nah, ini sudah bunyi sendiri-sendiri lor di sini lor. Victory Ari Wardana Production. Ufaku Biyongko.
Management from DJ Jordi Dis Joki featuring Ari Wardana Production. Ini lanjut sound berikutnya loh. BKJ Musik. Mana BKJ Musik? Tadi malam nggak kebagian. Ini yang mana ini? BKJ Musik. Oh, tidak ada. ANF. ANF Audio. Kami persilakan durasi 5 menit. Oh itu loh. Jadi yang nggak kebagian tadi malam cek sound malam apa di pagi hari ini.